Hello and welcome to our brand new series of guided everyday conversations in English. Chers amis, comme vous l'avez compris, cette semaine, on démarre une toute nouvelle série toute fraîche que j'ai spécialement concoctée pour vous. À l'honneur, toute une série de conversations de la vie courante en anglais. Et aujourd'hui, comme promis, on se penche sur la deuxième partie de notre dialogue dans l'avion. Vous pouvez retrouver la première partie de notre dialogue en cliquant directement sur ce lien en haut à droite de votre écran. C'est parti! Quelques instants plus tard. Messieurs, dames, tout l'équipage vous souhaite la bienvenue à bord de ce vol à destination de Londres. Ma collègue va vous expliquer les règles de sécurité à bord à présent. Un petit moment d'attention s'il vous plaît. Merci Steve. Messieurs, dames, lorsque le voyant rouge est allumé, cela signifie que vous ne pouvez plus circuler librement dans l'appareil. Vous devrez demeurer assis jusqu'à ce qu'il s'éteigne. Nous souhaiterions aussi rappeler aux passagers que ce vol est un vol non-fumeur. Veuillez attacher vos ceintures s'il vous plaît. Nous allons bientôt décoller. Nous sommes à votre service pendant toute la durée du vol. Bon vol! Sans plus attendre, la correction. Ne vous en faites pas, je vous explique tout dans la correction guidée juste après. A few moments later. Ladies and gentlemen, the crew welcomes you all on board. This flight is headed towards London, United Kingdom. My colleague is going to explain a few security rules to you. Would you please pay attention for a short moment? Thank you, Steve. Ladies and gentlemen, when the red light is on, it means you are no longer allowed to walk about the aircraft. You will have to remain seated until it goes off. We would also like to kindly remind our passengers that this is a non-smoking flight. Please fasten your seatbelts now. We are about to take off. We will be available to you all throughout the journey. Enjoy your flight! Alors, quelques instants plus tard. Tard, late, plus tard, later. Simplement ajouter ce petit R à la fin. Quelques instants, a few moments. Quelques documents, a few documents. Quelques bonbons, a few sweets. Toujours la même chose. Alors attention à ne pas oublier ce petit article 1 devant, parce que si vous dites simplement few sweets ou few documents, ça veut dire peu de bonbons, peu de documents. Donc attention. Messieurs, dames, formule très connue. Messieurs, dames, ladies and gentlemen. Tout l'équipage c'est the crew. All the crew vous souhaite la bienvenue. Vous souhaite la bienvenue à bord. Tout simplement, welcomes you all on board. Vous souhaite tous la bienvenue à bord. À bord de ce vol à destination de Londres. Alors vous voyez qu'on change de phrase. L'anglais n'aime pas trop les longues phrases, donc on a tendance à sectionner les informations. Donc d'abord on nous souhaite la bienvenue, ensuite on change, on crée une autre phrase pour expliquer dans quelle direction va se diriger l'avion. Donc on va simplement dire this flight, ce vol, this flight is headed towards London, UK. En anglais on spécifie tout le temps le pays après la ville. Alors là, vous voyez que pour dire à destination, on n'utilise pas la même catégorie grammaticale, on utilise un verbe directement, to head towards. Alors head, c'est aussi le nom, la tête. Dans ce cas-là, on imagine que la tête de l'avion se dirige vers un pays en particulier et c'est pour ça qu'on utilise le verbe to head. Ma collègue, my colleague, va vous expliquer les règles. Donc là, c'est du futur proche, comme on a vu hier aussi. Donc plutôt que my colleague will explain a few security rules to you, qui est aussi possible. Là, comme ça va se passer d'ici vraiment quelques instants, on utilise plutôt le futur proche. My colleague is going to explain a few security rules to you. On a encore ce petit a few là. Quelques règles, quelques instants plus tard. A few moments later, a few security rules to you. Un petit moment d'attention s'il vous plaît. Encore une fois, l'anglais, très poli dans ce contexte-là. Plutôt que de dire simplement a little moment of attention, par exemple, on va demander à ce que les gens se concentrent quelques instants. Donc on va plutôt dire would you please pay attention, faire attention, pay attention for a short moment, pour un court moment, s'il vous plaît. Le would you please, si jamais vous communiquez avec quelqu'un, vous ne pouvez jamais faire de faux pas en utilisant le conditionnel. Là, vous avez un conditionnel, would you, c'est toujours très très poli et les gens en face de vous le ressentent de manière très très positive. Donc ils savent que vous êtes quelqu'un qui les respecte, qui est poli. Vous avez toutes les chances d'avoir quelqu'un de tout à fait communicatif en face. Comme si vous proposiez une tasse de thé à quelqu'un par exemple. Would you like a cup of tea? Si vous demandez à quelqu'un de vous passer le sel. Would you please pass the salt? Merci Steve, thank you Steve, thanks, cheers Steve, tous possibles. Ladies and gentlemen, messieurs, dames, lorsque le voyant rouge est allumé. Alors, lorsque, c'est comme quand, tout simplement when. Le voyant rouge, le voyant, c'est juste une lumière, donc the red light. Être allumé, tout simplement to be on. When the red light is on. Celui-ci, on le voit sans arrêt sur nos appareils électroniques. On, off pour la télévision par exemple. Cela signifie
Alors, signifier, it means que vous ne pouvez plus circuler librement dans l'appareil. Alors, que vous ne pouvez plus. Le ne plus, ça s'exprime par no longer ou alors anymore. Allowed to, plus autorisé. Parce que les règles strictes et de l'aviation en général ne vous autorisent pas à vous déplacer librement. Donc c'est pour ça qu'on ajoute encore une idée très précise ici avec allowed. You are no longer allowed. On ne vous permet plus to walk about the aircraft. Circuler librement, c'est la même chose. En français, on a énormément de termes pour la même action. Circuler, ça veut simplement dire on s'imagine dans l'avion, on marche, on ne peut que marcher dans un avion. Donc, to walk about the aircraft. Vous devrez demeurer assis, vous devrez rester assis. Encore une fois, notre futur simple. You will have, rester assis, demeurer assis, to remain seated. Jusqu'à ce que le voyant s'éteigne, tout simplement, jusqu'à until it goes off. On a eu être allumé, to be on, être éteint, maintenant c'est to be off. To go off, c'est s'éteindre. Nous souhaiterions, alors, we would also like, encore une fois notre conditionnel, rappeler aux passagers. Alors, rappeler, remind our passengers, rappeler à nos passagers. Et il y a un petit kindly au milieu, c'est encore une fois la manière traditionnelle de communiquer de manière courtoise avec sa clientèle. Donc, to kindly, en gros, de vous rappeler gentiment que ce vol, that this flight is a non-smoking flight. Ici, on n'a pas besoin de répéter le flight, c'est pour ça qu'on a simplement dit this is a non-smoking flight. Veuillez attacher vos ceintures s'il vous plaît. Nombreux à connaître cette formule. Please fasten your seatbelts now. Nous allons bientôt décoller. We are about to take off. Être sur le point de. Le futur dans ce cas-là s'exprime à travers to be about. To be about to. Décoller, to take off. Nous sommes à votre service. We will be available to you. Là, l'équipage se projette dans le futur. À partir du moment où on sera dans les airs, nous serons à votre service. Donc, we will be available to you ou alors we will be at your service pendant toute la durée du vol, all throughout the journey. Passez un excellent vol, profitez de votre vol, enjoy your flight ou encore have a nice flight. Et voilà, I hope you had fun. N'oubliez pas de vous abonner si vous voulez progresser avec nous en anglais. Je vous retrouve demain pour le reste de la conversation. Bye bye!